Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos vaatame lähemalt, kuidas InfraWorks tarkvarast ületoodud infot Civil 3D tarkvarasse on võimalik taaskasutada teistes töövooludes ja seda enne kõike hetkel silla komponentide tähenduses. Seda me juba korraga vaatasime, et juhul kui ma avan InfraWorks andmebaasi Civil 3D tarkvaras, siis on võimalik üle kanda ka InfraWorksis tehtud silla, viadukti, tunneli komponente. Ja tulevad nad üle üldise 3D mahuna. Üldise 3D mahu all ma mõtlen siis tegelikult komponente, mis on tehtud klassikaliste AutoCAD-i töövahenditega, kuid ka seda infot on võimalik siit siis jagada välja avatud formaadis. Selleks, et kasutada seda infot omakorda hilisemas koordineerimises. Üldjuhul me ei kasuta sellist tööprotsessi info jagamiseks näiteks konstruktsiooni modelleerimise tarkvaraga, sest selleks on lihtsalt optimaalsemad võimalused ja seda me vaatame hilisemates videotes, kus me tegelikult InfraWorksis tehtud silla ja dukti või tunneli avamegi juba näiteks Autodesk Revit tarkvaraga, mis on selle jaoks mõeldud. Siiski on oluline vaadata, mismoodi infot saab jagada, kui see on siia Civil 3D-sse üle tulnud ja millised võimalused hetkel Civil 3D tarkvaras on. Kui ma klikin sellel sillal või viaduktil, siis ma näen, et tegemist on ühe komponentide grupiga, mis koosneb 8 objektist. Selleks, et lihtsamini seda konkreetselt viadukti teisendada teiseks formaadiks, ma tõstan selle silla siit ühte tühja Civil 3D joonisesse. Selleks ma kasutan lihtsalt Ctrl-C klahvi kombinatsiooni kopeerimiseks. Lähen loon nüüd uue joonise, New Drawing. Loon selle metric baasil, open. Teen ka siin seda sama, mida varasemates Civil 3D joonistes, nimelt koordinaatsüsteem, edit drawing settings, valin Estonia ja seejärel Estonian Coordinate System 97, apply ja OK. Ning nüüd, kuna eelnevast joonisest on mul see sild juba kopeeritud, siis kasutan home ribabaanilt paste ja paste to original coordinates. Sellisel juhul tõstetakse sild mul täpselt sinna samasse koordinaati, kus ta on ka minu sõidutee projektis. Kui ma siis soovin seda silda näha tema õiges koordinaadis, sest hetkel ma panen tähele, et ma olen väga nullpunkti lähedal, ma teen lihtsalt hiire keskmise nupuga topeltklõpsu. Ja siin see sild mul on. Kui ma soovin seda 3D-s vaadata, siis kasutan näiteks seda kuubikuruubikut ja võin kasutada siin ka siis erinevaid visuaalseid stiile. Klikkides näiteks 2D wireframe peal, võtan shaded. Siia on siis ületoodud ainult viadukti põhikonstruktsioon. Kõik sõidutee konstruktsioonikihid jäävad meil endiselt sõidutee projekti. Ma salvestan joonise Ctrl-S-iga ja panen nimetuseks näiteks ehitajate tee viadukt. Võin panna siia ka piketaaži vahemiku, et täpsemalt määratleda, millise viadukti sillaga on tegemist, sest neid võib olla sellel lõigul tegelikult ka mitu tükki. Klikin seejärel save ja nüüd on mul võimalik seda joonist ka eksportida siit Civil 3D tarkvarast IFC formaati. Kui ma klikin mõnedel komponentidel, siis ma näen, et tegemist on 3D solid tüüpi komponendiga, mis on klassikaline AutoCAD-i 3D komponent. Kui vaatan silla alla, näiteks talad, samamoodi jällegi 3D solid. Järgmise sammuna me ekspordime selle juba IFC-na.